Ready? Ready! Okay, 4 picks, 1 word tayo. Okay, game. Basic lang yun. Sweet. 4, 3. Tama! Sweet. Sweet. Okay. Next. Hindi mo alam yan, uy. 5, 4, 3, 2, 1. Mali! Yaki ka sa'yo, makulit ka na. Quality, ha? Sabi! mo lang. Quality. Walang santuhan. Sali-sali sila dito, eh. Okay. Mga yun, eh. Shaken. What? Mali! Paluin mo. Paluin mo. Mali, mali. Gaya nito, tangan nito. Okay. 5, 4, 3, 2, 1. Joke lang. Okay, next. 5, 4, firm. Tama! Galing, ha? Okay. Next. 5, 4, 3, 2, 1. Okay. Pool. Tama! Magaling, ha? Swerte, ah. Okay. Bet. Mali! Okay. 5, 4, 3, 2, 1. Ek! Sakit. Hindi binigyan mo, kaysa ako mabigay dyan, boy. 5, 4, Dark! Mali! Mali! Okay, paluin mo! Walang bus-bus! Baby! Tama! Next! Next! Island! Mali! Pukpok! Asan mo? Bang! Okay? Next! Mali! Mali! Uy, ano ba? Puro kalandian eh. Naglalaro tayo dito ng angal ah. Hindi na kalandian, bilisan nyo na. Okay, game. Game! Ano to, landi na ito eh. Focus. Focus lang! Next! Batod ka. Bed. Tama! Next! 5, 4, 3, Jupiter! Mali! Jupiter? Mali! Okay, next! 5, 4, Asteroid! Tama! Okay! Baka isa. Next! Goal. Mali! Long. Tama! Nabibigit sa kanila. Sa akin ang hirap ah. Leaf. 5. Mali! Paluin Oh, mo na. lalo. Halo. Takasan mo ha. Takasan mo. Good job. Okay, next! 5, 4, 3, 2, 1. Mali! Ginahan mo lang. Uy, wala kang pake. 5. Okay, gano? 4. Mali! Ayun yun, itahon yun. Mali! Bag! Oh. 4, 3. Mali! Ano ba? Tangan to, inaagaw baby ko eh. May nostal ka ata eh, no? Stoy. Hindi ko inaagaw baby mo, lakas mo naglalaro. Isa pa to. Ang landi-landi na ito, may jowa ka na eh. Stoy. Tangan to ba ito eh? Landi, chinilasin kita eh. Inan to? Boyfriend mo ba yun? Hindi. Di naman pala, ba't umiyak yun? Baka siya daw yung jowa. Baliwang putik. Baka nakakalam.
Corny naman. Huwag na nga tayo maglaro ng ganito kung ganun. Wait, Troy!